Bueno, aquí andamos en la terraza disfrutando de una fogatita. Está haciendo frío, un frío muy decente. Ay, caray. Hay música de fondo. Ahí está, mira. Nuestra fogata, ya preparé aquí nuestros sillones para disfrutar de esta vista. Aquí en mi casa, que es su casa, en la terraza que adaptamos ahí levemente para disfrutarla, ¿no? Ahí está, todo tranquis. Ahí está medio la hielerita, no se ve mucho. Pero bueno, aquí andamos, saludcita. Desde la terracita. La vamos a asar unos ostiones otra vez con ajo y así nos gusta. Que arriba ya será que lo ponga ahí en la fogata o la ponga ahí en el asador. Yo creo que voy a aprovechar estas leñitas para poner ahí la parrilla o esa onda, y ahí voy a poner a asar los ostiones. Sale pues, ahí nos estamos viendo. Bye bye. Saludcita, mira, va.